Haino hai lamsa ko chukne khorang nai tongnai jo to viewers no online kokbro gospel rosamung bataile panda 2021 panda o. Padeng ke chungtabok naile no o panda ni second round ni batainai number 5 bini bumungkha abedebi jomatia bini desamung. Padeng ke chungtabok naile na bini desamung. Bilai bilai kena hambai abedebi jomatia nono asuk
khna thothok rwchamung tei khorang kwtui khlaiui rwchabai second round no bataimani bagui anglai belai khnathokjaka tei naitongnai joto viewers rok norok bini rwchamung no khnathokjak hangkhe kwbang views tei like kwbang rwui third round no rohadi haino hai manglai pirano next video joto no hambai.